Amahoro y'Imana yongera abane namwe turabaramukije bakunzi bavyuka group of companies aho muri hose amahoro y'Imana abane namwe ni jewe mama vyuka dusubiye kubonana dusubiye kumvana nkuko muri ko muranyumva turi muri studio za Vyuka group of companies muri studio za Vyuka TV niho turi kumwe n'umutumire adasanzwe umutumire mwiza umutumire akijijwe umutumire w'umushinga ntahe nahatambaye impeta niwe yatugende muri studio zacu benshi muramuzi hari abamuzi abatamuzi reka tubasaba abaramutse yongera bibwire turaguhaye ikaze. Yego ndaryohe cyane mama Vyuka mu butumire bwiza nk'ubu mwadutumiye nitwa Clovis Light ndi umuririmbyi wa gospel. Okay, abansenga mishingiro rya Minevam Kinama rero no munsi natewe iteka nangere gukuza muri Vyuka company kandi ndaryohe cyane mu makaze murakoze Imana bahezagira. Murakoze cyane yitwa Clovis Light nkuko mwavyumvise no muririmbyi wa gospel. No musini we yaduteye iteka natwe kuba ari hano natwe twaryohewe no kumwakira. Ego yamaze kubivuga ko ari umuririmbyi wa gospel ariko abaririmbyi ba gospel tumenyereye atamazina yandi yo ya pembe nibiyita muramaze kumva bitwa ba Satubi muramaze kumva bitwa ba Fizo abo bose bari mu yindi midiho canke izindi ndirimbo baririmba zitavuga ivy'Imana mugabo nawe aririmba gospel mugabo yise Light. Why Light? Light ryavuye kuki iryo zina ryazana ry'abavyeyi zagenze gute? Mu mazina y'abavyeyi nitwa Ndayishimiye Clovis rero igende mu muhamagaro iryo zina Light ryazigiye ngoma nuguruze channel yanje ya YouTube rero nari muri Kuza Music ndiko ndasora indirimbo yitwa Yampaye ubuzima ndiko ndasora iyo ndirimbo niyo numvise umutima ko numva ko ari irindi zina Imana impaye kuri uyo mwanya nari ngaho uyo mwanya rero ndafata umwanya munini kuko amazina yaguma azari menshi ariko numva izina riguma riza ko no kwitwa Light ncanavuka kuri uyo munsi nyene ndi muri iyo studio ya Kuza Music ndaronka izina ryitwa Light kuva uyo mwanya n'uyo munota canugura channel yanje Clovis Light rero nduva ko nkeneye kuba umuco mu bantu tuvukana nkeneye kuba muco muri Minevam Kinama nkeneye kuba umuco muri Vyuka mbo muco ahantu hose ndi umuco wanje ugaragare kuko mbaye kuba umuririmbyi wa gospel ndingabura namamaze izina rya Kristo rero mu kuryamamaza nakeneye kuba umuco mu bintu byose nkora umuco wanje ukaboneka rero tarasima iryo zina rya Light rero kandi abaryumva bose bararyoherwa n'izina ryiza. Okay. Mwamaze kuvyumva rero ko Clovis Light afise YouTube yiwe yitwa Clovis Light. Mumukurikirane muri benshi hari indirimbo ziwe hari indirimbo wamaze gukora ziriko n'ibindi bikorwa vyiwe niho muzobisanga. Behaje umaze gukora indirimbo zingana gute canke album? Narakoze album ya mbere iko initwa Upendo twayita Upendo ubu ndiko ndakora album ya kabiri irukurikirana indirimbo yanje yitwa Ubuzima Yampaye ubuzima niyo ijya ndirimbo iri ku YouTube wanditse ati Yampaye ubuzima by Clovis Light uzocuyibona kuri YouTube rero ndiko ndakora album ya kabiri ndazi ko mu minsi itari myinshi izindi ndirimbo zikurikira muzotangura kuzibona ko mwakweze naragize igiteramo cyitwa Izobikora niyo ndirimbo ikirakorwa muri studio mu minsi mikeya muzoyibona Izobikora iri muri iyo album nyene ya Ubuzima album na cyane watubwiye ko wubatse nivyo none muri uko kubaka niyo mpano yawe nivyo bikorwa ukora numva album usohora nibiki birakorohera ubigenza gute ubibango gute? Bibiri ivuga ati ushi umugore awushitunga rero ikintu cy'Imana iteza kuguha iteza kuguha umugore yumva vision yawe umuhamagaro wawe none nk'ubu tuvuge uyu mwaka weze nagize icyo giteramo gusora umuriyoni ukotesha ibyuma umugore mutavyumva kumwe yo vyemera ariko Imana icyambere aguhaye umugore mu vyumva kumwe nawe nyene wasigaye yita Aline Light kuko yarabonye ko atezana kuba muri yo muco ariyo bije kuba muri uwo ategeza kuba muri yo muco ico gikorwa
kuko aho Imana ikwiranjana ni hanini harakomeye ateza yuko bitahura kugira ngo amenye ko icyo gikorwa c'Imana akwiye kucemanga rero umugore aravyumva kandi namubwiye ati niwe ahubwo uri umusenzi wanje wa mbere iyo je nduze kuri podium igikorwa akora no gusenga ahubwo asenga amavuta abe menshi kugira ngo nyene ibintu bigende biryohe birushirize tuzana abantu benshi kuri Kristo muri yo musaruro wo kuzana abantu kuri Kristo niryo bijya birivuga ati tuzoronka ijana kwijana ha kwisi rero jana dushobora kurironka tutazanya abantu kuri Kristo rero mu muhamagaro burya nagiye kwiga ikintu ko iyo duteguye igiteramo no tutavuga ati ngo abashaka kwakira Yesu bazi ajyanye nari abantu benshi baba bamaze gusubira inyuma basubira bati uyu mungu ko hagaze reka nanje nsubire mpagarare burya ari ibintu byinshi mwe muyera akorera mu mitima y'abantu kubona gusa afishe ya light kwirasirikira bati nanje nari nasubiye inyuma reka nanje mvyuke rero ibintu Imana ikorera muri spirituel bitaboneka n'amaso ariko kandi bikomeye cyane rero nuko Imana iteza kuma umugore tuvyumva kumwe kandi turavyumva kumwe na cyane Imana imuheza ibyo rero hamwe n'ivyo abaririmbyi benshi murafise imbono nyinshi murafise iciyumviro kugira utangure iyo gushira kugaragaza iyo mpano yawe ndizera neza hari ukuntu wabona bivanye naho uba urabona tuba mu Burundi ikiganiro cyacu nubwo nari navyibagiye kubivuga ni ikiganiro citwa Vyuka Talent Show mugabo kandi bitadushira kure yaho tuba n'imibereho tubayeho nkuko wabivuze urakora kandi mu madame waragushigikiye nivyo none hamwe n'ivyo imbono ufise muri iyo mpano yawe ni kihe kintu iza kungukira igihugu ubamwo imbono yanje izoshika he cyangwa izoshikana he igihugu cawe bice muri izo ndirimbo zawe mu gihe muririmba iz'Imana gusa imbono yanje mfise jewe mu kibano no mu gihugu canje nuko twamamaza Kristo ico ni ikintu ca mbere surinya nuko namamaza Kristo ari umuntu ashobora kubona ati mu Burundi kumba ari umusore nk'ujya ashobora kwamamaza Kristo umuntu akavuga ati wega natwe turabishoboye nanje ndashobora kwamamaza Kristo rero no mu bindi bihugu ati kwamamaza Kristo si kugira imyaka 40-50 no urashobora guha Yesu ubuzima bwawe ukiri umusore ukitanga nk'ishikano ati ubuzima bwanjye ndabutangiye Imana kugira ngo nanje namamaze Kristo rero ico kuri jewe ni inyungu ku muryango wanje ni inyungu ku bantu banyegereye kuko barabona ati inyifato yanje irasanga umuntu ndiko ndamamaza Kristo kuko ari gihe mba nonga nkagirira clipe hafi y'umuhira ukurakora iki ndiko ndamamaza Kristo biciye muri ubu buryo ndiko ndakoramo nundi akavuga ati nanje vyogenda gute akanyegera ngatanga kumbwira ati nta kindi ni kwatura gusa n'akantu akako Yesu ari umwami hanyuma ugakurikira Kristo ko Yesu nasaba defendende Yesu akubwira ati ni kwatusha akantu kawe gusukamwe ko ari umwami ko yafuye akazuko maze kuvyemera ivyo ibabara ryo kuja mu gihe bagihuguruye abasigaye ibikorwa vyawe rero n'imigenderanire yawe n'Imana na cyane none ko bimeze uko nirihe tandukaniro kubera yuko hariho n'abaririmbyi bataririmba muri ubwo buryo uri kuravuga ugaca usanga bahora baza ngaha bakatubwira ko nabone bakijijwe bazi Imana mugabo ugasanga ntimuririmba amaide asa nayiwanyu nk'abaririmba gospel nirihe tandukaniro wewe uwo tubwira riri hagati ya wewe n'ujya ririmba profile Bibiliya ryonyine yarabimaze Bibiliya yaravuga ati nzoshira itandukanira abayubaha n'abatayubaha icyo ni ijambo ry'Imana ni ngombwa itandukaniro riboneke twebwe dusuko twifata nkuko mbona icyambere urabona ko abantu bose bafite imico uko bakura nuko bigishwa ijambo ry'Imana nkaje Clovis Light sinshobora kwambara ipantaro irideshire iryo ryo tandukaniro giwanje nkajewe nkajewe nitwa ko ndi umuntu w'Imana nkwaje nkuko nitwa baririmba gospel ukiri ngaho nyene baririmba bambaye uko uri kuravuga bobo ntibakijije bo bafite indi tandukaniro giwabo nkuko n'imico yabo bakuriyemo urazi ikintu kitwice
kutavuganya ukuri ategezwa kuba itandukaniye abantu bubaha Imana n'abantu batabubaha Imana. Ari umuntu yambara pocket impuzu ikamanuka gushika munsi kuko yitwa umuririmbyi kanaka wa profile aririmba, je ndi umuntu wa gospel njana ubutumwa bwiza kandi nkashaka ubutumwa ko bishika kure. Ndahura n'abantu batazi iyo mwambaro, ndababwiye ubutumwa batangura kumbwira ati duza iyo pantaro yawe imbere yo kumbwira ubutumwa. Rero negezwa kuboneka nk'umuntu w'icitegererezo nkuko Paulo yabivuga ati mu bicitegererezo kuba babona. Rero nka jewe nka Clovis Light umunsi umwe je ndi mu taximan naragiye ku kazi nari nayiguze iyo pantaro ya deshire nziza nishika gusa ku kazi babantu bose bati pastor urazi ko abantu bamaze kumenya ko kijiji bakwita pastor naho utaburi pastor. Pastor yo muzu nzosubire kuyizana uwa mbere mura nundi pastor urateye isoni uwundi wa gatatu pastor urateye isoni miriye ndimo ndabona ko ata Kristo ndiko ndamamaza. Uyo munsi nyene naciye mvuga ati wewe naka ejo nzoyikuzanira. Naciye ndayambura naciye nja muhira ndayizana ndayigabira undi muntu kuko nabona ati ijya muzu niko irahesha icubahiro Imana. Mucamake itandukaniro wobona ni nje itandukaniro giwanje jewe cyambere ari imico myinshi cyane ibaho tudashobora gukora nk'abantu dukuririmba indirimbo za gospel. Ari itandukaniro rinini cyane. Ari umuririmbyi wo muri Tanzania yaramaze imisi asora indirimbo ziryoshe ariko imishatsi yari dread ndayibona. Ariko ubu gendura baramuhanuye bavuga ati izi ndirimbo za ushaka ko zishika kure hindura. Ubu yarahinduye ariko ngaho iwacu ari ababikora akumva ari Ales kuri eglise wabo ugasanga ari Ales. Ariko je nka Clovis Light ndamuhanuye je no muhanura ko yosokoza nk'umukristo umuntu yamenye Imana. Itandukaniro ry'abantu bari yego akagira itandukaniro abantu bazi Imana n'abantu batazi Imana n'ibintu bigira abapagani bagiye muri gera n'ahandi natwege tubikore. Oya Yesu yavuze ati azoshira itandukanira abayubaha n'abatayubaha bitavanye na miliye turimo, bitavuze ngo je ndi muri side ngo ndi muri nord ndi muri west. No, aha niho tukiye kwamamaza Kristo tukamenya ico Kristo yatugize. Amen. Ko bimeze uko urazi muri gospel nubwo biruko murakoresha amafaranga. Menshi. Niki nabo bantu barimba profile mubona babasumba. Iki abantu barimba profane twe nta na kimwe badusumba kuko twe dufise Imana irituya vyose ranyumva gusa inzira yivugiye ngo ko abantu baririmba gospel aribo bantu ba mbere bakenye badatanga amahera ariko dutungishije benshi tuboneka ko dukenya ariko dutungishije benshi. Urumva muri gospel urashobora kubona ko nkenye kuko sinaje mfise umuduga ngaha. Akora karorero yego. Urumva rero ubutunzi bwose buva ku Mana kandi uzurabe benshi bariko barafana ingoga kubera guhamira vy'isi akavuga ati nagiye bumve ko mu Burundi mu baririmbyi bakomeye tese umuduga ukomeye akaja kwimatanya n'ibintu bitajanye n'ivya Kristo. Rero twebwe tuboneka nk'abakene Bibiliya bituvubwira ariko dutubwishije benshi nabo ba profile uko uravuga babayeho kubera amasengesho yacu. Uko kuntu batungishije bidusigurira nayo masengesho. Yego dutungishije benshi burya twebwe birivuga ati atari Imana izigamye igisagara abateramiye ubusa. Rero iyo turyamye ari isengesho mvuga ati Mana zigamye igisagara rega nuja mutipa arimo na babandi kandi na Kristo aravuga ati je ndacarindiye ashobora guhinduka agakurikira Kristo ashobora guhinduka. Uno munsi nagiye kumva sinzi ko mwabikurikiranye Kakabone yaramaze kwatura yarakurikiye Kristo yaririmba ibintu vy'isi. Yego biciye muri Kristo ndi ku Mana umukozi w'Imana muri Minevame Kigobe. Yego yarashinga na audio ya Kakabone yarasirikiye mu bantu bumviriza kanguka ko yakriye Kristo n'umwami n'umukiza ubagiye kuririmbira Imana. Bitabaye kure umuririmbyi wacu aheruka gutwara Primusiki imyaka iheze ujya mukobwa nani Tetero nambari Tetero Lorete Tetero yarakiriye Kristo yari baramuhamagaye kuririmba profane aravuga ati byaraheze kandi bari bamwemereye amahera menshi. Umuririmbyi umukurunga mu iwacu Burundi singene kumuvuga izina yaramuhamagaye kandi amuhana amahera menshi kugira ngo baririmba aravuga ati iyo nzira narayihevye narakurikiye Kristo. Kuri Kristo ibintu biraryoshe ibintu biraryoshe
muzobona ndafise umuririmbyi mugenzi wanje yitwa Emile Israel nasaza ko yakurikiye Kristo umaze gukurikira Kristo burya nusaza uguma wiyubura nuko bibiri bivuga muri Yesaya bavuga ngo nikora mutangwa inzoga mviriza none tuguma twiyubura ko biyicisha ibintu vya alcool tuguma twiyubura umubonye Emile Israel ni umuntu imyaka ndamuzi ariko agendana inkoni ariko aguma yiyubura imyaka afise ni myinshi aguma yiyubura kubera gukurikira Kristo namenye ko atari umusore nteba kwere numva nawe ko byari bikugoye kuko wabona ati kumwe ubonye ngene aguma tamba aguruka kuri podium akafunga ikota akayishira mu kibuno ati tipe nani ni umujene wa Kenza rero muri Kristo Yesu tuguma turi bazima tuguma tuyibura none Clovis ntaguciriyemo gato kubera iki abaririmbyi urana turafise abaririmbyi benshi ngaha barimba gospel mu Burundi batandukanye kubera iki abaririmbyi ba gospel mudakunda gukora amakorabo n'abandi ubwo butumwa bwanyu mu bushire hamwe mu buririmbire hamwe na cane cane mu gihe mukoresha amafaranga kugira ngo mushire hamwe mitahe mu gusohora ivyo bintu ico kintu uvuze ni ico kintu uvuze umwaka uheze twaragize collab ikomeye cyane twari kumwe n'abarinzi benshi barenga 40 twagiriye kuri Trini One kandi twaronse abantu benshi cyane turabikora abwo nyene vuba tugiye kugira abwo ubu rero tugiye kugira indirimbo niyo turiko turavyiyumvira kubikora ariko collab umwaka uheze twarayikoze kandi twagize ikorane kinini cyane cyo gushima Imana ari umuririmbyi mugenzi wacu yari yapfuye yitaba Imana twagize collab y'abarinzi benshi rero ico uvuze nico kibuze kugira collab ariko urumva ko nari nabikubariye ko vyuka imaze kutwegera tukeneye kugira collab rero y'abaririmbyi muri amezi abiri nyene tuzobazanira uko biteguye tugiye kugira collab y'abaririmbyi bo ngaha iwacu dutandukanye n'abandi baririmbyi kugira ngo dutegura ibintu vyiza none iyo collab muzoyikora gute mu gihe biravugwa yuko abaririmbyi mu kinama mudakundana hariho ngo ubuntu bw'ubugwi uyu nuwanaka wo kwa Emile undi no kwa Delphe undi ngo no kwa Papore undi ukazamva ngo no kwa naka ivyo bintu bishoboka gute mu gihe mudakundana urumva ayo n'abantu rusaku abantu bavuga n'urusaku turakundana vraiment none nk'ubu je nk'abanunzi nimero ya Papore abanunze nimero ya Emile nk'abantu ndashobora kumutumira mu gikorwa kanaka nkumva nanje ko nshobora kumubwira ati ingo tujane muri vyibuka umva natari urukundo mva dufitaniye kweli kenshi usanga ari mwe kuri mwebwe umuntu adafise urukundo nashobora kugira mugenzi wiwe nani ejo turafise igikorane hanaka tujane turafise ariyo ishirame kanaka rihari tugende dukorane muri iryo shirame ubwo rukundo ruratuma rukamuhamagara mugenzi wawe turakundana urumva gusa ibi ingorane vy'ubuzima biradutandukanya cyane umugasanga nka umugenzi wanje umugasanga ariko aradandaza impuzu cyangwa yafashe urugendo n'umushoferi yaduze ruguru urumva nanje ndi muri taxi yanje ndiko ndapambana n'ubuzima nka Emile wadandaza impuzu n'umushoferi agenda mu telefone uri he wana tugende mu giterama ati ndi ruguru zogaruka mu ndwiza urumva rero usanga ingorane zigenda zirahura kubera ubuzima usanga twiruka kandi birira avuga ati udakora nakaje nafungure rero dusaba ko dukora kugira ngo ibintu vyacu bitera imbere rero nuko ntaguciriyemwo gato mu kurangiza kubera iki wowe umengo ntitukikubona mu biteramo vyo mu kinama canke muri sud tutababona nawe urimo ntitukikubona bakigutumira warabihevye sinabihevye mu kintu c'uburirimbyi arabamo ibihe arabamo ibihe umuntu yicara hasi agakora suko baba bataturondeye tube ku mafishi ari igihe umuntu akurondera akamubwira ati baraturondera cyane ndafise amaperi kuri telefone si ibintu vy'urusaku canke nko kubesha ndashobora kubikwereka no ngaha kuri TV nkabikwereka abantu baraturondera meyo kamubwira ati muri ibi bihe ndiko ndakora album ari izindi ndirimbo ndiko ndakora rindira kwanza tubiyeze je ndi president w'urubanza rwa Daniel afise igiteramo azokorera kuri Rama Center none no ba president sinitumire je ari je nahamagaye abatumire anambwiye ati kubera ari ibintu ndikona nk'ubu ndiko ndakora indirimbo nshaje muri uku kwezi kwa gatandatu ingereka ngende ndabatumiye n'abatumire uku kwezi kwa gatandatu indwi ya mbere nzo bandi muri Thessalonica izo nzo bandi muri Vendredi Special niyo nzo itegurira indwi yanyumirangiza ukwezi kwa gatandatu nzo muri Bethlehem
niyo nayiteguriye uranyumva indwi ya mbere y'ukwezi kwa kwindwi nzoba muri Minevam ni ma special ya misi yabo ya louange mu kwezi kwindwi nyene indwi yanyu nzoba ndi muri Eparge kandi aho senasa yibanza kandi barabinyemereye ndafise iyo tournoi nzoba ndiko ndakora urumva ko ndiko ndakora ibikorwa rero ndiko ndi concentre muri ivyo bikorwa kuba kuri affiche shiko kumenyekana gikuru bagenzi banje babayeko izina ry'Imana rigashigwa hejuru jewe iwanje n'amahoro menshi kandi gushigwa kuri affiche burya nugire nuko kumenyekana oya dengene kumenyekana indirimbo ndayisohore ifasha abantu reka nago example typique imwe none ko Pasteur Lopez yasohoye indirimbo nziza cyane kwikurira menyekana nuko tutamubona ku mafishe yo mu Kinama guterere ahubwo nyene ikibazo ncanda kubaza kubera iki mudakunda gutumira abantu muri site turabatumira barabankira bimeze gute rero simura mbona mumutumira abo ba MTC ntimubatumira abo ba Victoria's nuko bataririmba ibintu bijanye n'ivyo mwamwifuza oya barabiririmba cyane ni hajya baririmba amarabe oya ku ico umaze gushaka kuryohera abantu urabatumira kandi kubatumira si kibazo kinini cyane kubatumira bon bivana na vision banze kumaho buzati ushatse kuryohera abantu urumva bajya mu batumira mu gihe hari byo kuryohera abantu atari byo urumva hari akantu ngaho utatubwiye mama vyuka arashushe mama vyuka arashushe urumva buri giteramo kiba gifise vision wagiteguriye ikigira kabiri ariko n'abantu bibagira nukuvuga abo bantu muri studio ntibabajana rindira mama vyuka umviriza mama we igiteramo kiraryoshe kandi kigira gihere umviriza ikintu citwa igiteramo ni ikintu kiri spirituel ariyo gihe mwemu abaguvuga ati tumira naka were mpemu ntarakubwira gutumira MTC oya narabatumiye twarigeze kugirana na giteramo gutumira Victoria narakubwira gutumira Lopez vuba nzobatumira ni ibintu byoroshe cyane kubatumira nta n'ibintu birebire byose bivana nuko mwe mu Imana ikora arakuyobora igiteramo cyose kizoba muri Kinama Imana bayateguye abantu bateza kujayo kugira ngo bagipresente kandi ikindi naco bamenya turabakunda nabo baradukunda kandi turashigikirana kandi ico bamenya turi no mu gikorwa kimwe citwa tawo kandi twamadura ko mushigikirana mu gihe bo naho baba ariko barapartage ibintu bya ku marezo zone twigera tubona bapartage ibintu by'iwanyu ariko twe twamatu partage wapi namwe ntidora tubibona vyuka ni kurikirana amastatiza rero kuvuga munsi mukurikirana ivyo siho tubirabira ku marezo sosio yanyu mukoresha ama Instagram n'ama Facebook muraraba mugire subscribe mugire s'abonner kuri Clovis Light muzobe tukiri ngaho kubera ikindirimbo mukunda gukora abaririmbyi kenshi za gospel ziba umengo zirasa hari n'ibiteramo mukora amateme muzana ubumenga arasa uzawumva umuntu aririmbye urukundo rw'Imana undi hari yaririmbye urukundo rw'Imana undi aririmbye arankunda undi niteyamo arankunda undi ni arankunda kubera iki mudahindura amajambo muguma muririmba ngo aguma ari yandi nyene oya yarabeshe kweli burya umvise indirimbo n'ubu yamaye ubuzima w'uyo mwami amahoro yo mu mutima amahoro adatangwa n'abisi tuyaronkera muri Yesu wonyene arimo urukundo ririmo ngaho oya ako karakaro muganda ndiko ndakwera hari indi nayo uteza kumva ati indirimbo mugenzi wanje itamire nkunda iyo ndirimbo ndayikunda kuruta indirimbo zose ivuga ati uri Imana yanje urumva iyo ndirimbo ifite amajambo meza cyane urumva rero iratandukanye cyane izo ndirimbo izindi rero bivana ari abantu usanga Imana yamugiye ati sore indirimbo isuku ugasanga yauje urukundo n'uyu me siyo focus yacu gikuru ni gupartage urwo rukundo rw'Imana none ko bimeze uko kubera iki mwebwe mudakurikiranwa cyane nk'aba bandi bo hanze y'igihugu barafise support mama vyuka barafise support mwebwe muri gospel habuzi ubu rero twege twaronse rero ishirahamwe ridukunda vyuka
yasha iri dukunda rikeneye ko riduhagurutsa kugira ngo namwe mu iryo zina ry'Imana mutuze bafise amashirahamwe menshi abasapotinga kugeza aho umuririmbyi ashobora kuja kuri podium atamahera yiwe n'atanu yakoresheje ivyo turabizi ushaka urabesera imbonyi we agenda gusa kuririmba uku ibintu vyose abamizise ari ababajejwe abaririmbyi baza kwideplasa ibikoresho design bakora design urumva bose umuririmbyi wagira agiye n'ingabire yiwe uranyumva gute boreka gutera imbere ga mama vyuka rero nta mitahe mufise tena imitahe turayifise tuvuga ko tutayifise gute kandi twama tuja mu masiti oya urumva nta mitahe ingana ni yabo mufise urumva imitahe yishira hamwe nayo dufise nyene oya sishira boba none ega bateza imbere n'amashira hamwe bateza imbere n'amashira tukiri ngaho hari umuntu ujyari bashize muri internet reka ndakubwira uta ikorana n'aba bantu b'abastari umengo yari Alvera Muhimba bamushira muri Wema Entertainment ikorana n'abantu b'abastari bari mba profile mwaradumishije muravuga yuko aguye kandi nawe bagiye kwirondera ya mitahe oya na Francis yagiye muri Promusic kandi yaratsindiye nibisanzwe urumva abantu hariho n'undi mwana yagiye gukora muri Bantu Boy Riziki Keria sinzi igihe bamunomye acaja muri Bantu Boy abantu mwaravuze amajambo muvuga yajya amajambo nyene yatuma umuntu amenyekana mucamuvuga ko apfuye agiye kugwa yajya amajambo muzoshika aho gute mama vyuka ayo majambo nyene wumva ajya niyo yatuma umuntu amenyekana niba ikigane ndiko ndagira mu nyuma commentaire ngaha munsi ziraza kuba nyinshi aza kuvuga ati iyo triko yambaye nijanye n'ibirato avuga n'amafyeri yajya rero urana yajya amajambo yatuma umuntu amenyekana yajya amajambo atuma umuntu ashika kure rero bijya nibigukange tusubiye inyuma gato mwe muhora muvyita yuko umuntu abaguye bande arico gituma Provisirati bande abo bantu bande mama vyuka wasi kubivuga oya siko je ndabivuga suko ndabibona n'ubu nyene Bantu Boys ati Provisirati ingo iyo ngabire yawe ndakene ko ishika kure none kubera iki wabonye muri Tanzania ujya mu mama wacu yagiye kuririmbana yagiye muri Wasafi bateguranye Pasaka oya pana Roza Muhande Shusho bateguranye Pasika buri mwaka bagitegurana amenana mwebwe mu Burundi ntimuragira iyo mind mu Burundi umuntu agiye muri ivyo muca muvuga ko yaguye umviriza bivana na capacité y'umuntu ariko arabivuga uko aravuga publicité za ama commentaire je no bivuga gute nanje ubunyene nkene abasa pointing kugira ngo shike kure wowe naho twaguhamagara ati ingo ukorane na D1 mwokorana igikuru gusa namamaze Kristo turakuze na D1 muririmbana twamamaze Kristo neza cyane mubavuze ati si Kristo tuvuga kandi sina profile tuvuga tugira impanuro zisanzwe z'ubuzima busanzwe bivana jeni konca ndaba ico jeni ahamagariwe gukora kuko jeni ndafise cyane iyo bintu ndiko ndajyamo ndavuga ati ibi bintu neza kubiraba ko bitaja kunesha kagaciro nakubariye nk'umuntu ndiko ndamamaza Kristo byatandukaniwe nakubariye ko biza kubitaza kunyononera ivyo byose ndabiraba nka J Clovis Clovis Light akabazo kagira nka kabiri kanyuma mwebwe mu barinzi ba gospel ikintu gikunda kumera nk'ikintu mengo ntikibatezesha imbere kandi muramba kandi iryo jambo mwebwe ndabona urarikoresha cyane maze kuvyumva mwebwe ba gospel rero twa turabaririnzi urumva abantu benshi baramaze kuza barabivuga cyane ijambo rivuga yuko urana par exemple kuri avuga vyuka nabandi bari ngaha badukurikirana hari abandi bafite imitahe itandukanye bivuga ati Clovis ndabukeneye ni mumumpuze nawe ni mugiruko ikibazo twama tugira arico bahora bavuga ko namwe mugira gituma mudashobora gutera intambwe nk'abandi hanze muri babantu mutarakizwa kameremere y'ububeshi no kubesha kubesha mu buryo nyabaki mukoranye uraciro banzu urahejeje uraciro banzu Yesu mana ndiko ndaguha raporo mukoranye n'umuntu ishakibe afishe ishakibe iki niki ibintu bikorwa bitandika umuntu akenera kenshi ntimushita amasezerano byo mwavuganye meme nibi bintu by'amafoto bituma umuntu ashobora gushika kure makarero k'abantu batatu bamaze bavuga yuko mubesha aya live mukora muraherana urumva muraherana bigaca bituma wa undi mwaheraniye acaja kubwira uwundi yogize icafashe uravyumva ivyo rero buke bikagenda biratuma mwebwe mudashobora gushika
Mama aho mwokorana n'abanyamitahe mama vyuka atuzi nabi cyane oya wowe bivuga kwiki je ico mvuga muri ivyo ico mvuga kuri ico ngoma nsigure kuri ico wewe ashaka ugisigura ko jewe nanse umunwa nanse ibintu biguma mu kanwa abantu urumva ko reka mvuga ingene abarundi bavuga ngo umubwe umwatukisha umuryango je naragize igiteramo mu mwaka uheze izo bikora concert natoye ivyuma kwa mtama pasteur vyuname Michel Engineer kintu mubaze ko je namuheraniye oya we ushobora ndiko ndagoye exam narakoranye n'aba musiciens babizi bamwe bavugije no muri Primusic harimo bayirize n'abandi ba Frank bo nga mu karere kacu ba Honore gende ubaze ko nabaheraniye abwo nabarishe bataraduga no kuri podium uranyumva ndiko nabivuga n'amazina yabo ndayavuze ko be telefona turi muri kiganiro kandi ushireho parere bose bavyumva urumva ndi moupe ndi ndera urumva rero ababikora abo babikora bo bonyene kumbarira kuko nibo bazi ko numva ko amajambo menshi bayakuza yakayakubarira nububeshi bakora tubeshera n'abantu badushira mu bwinshi bw'abantu imyaka ndirimvye muri iki kinama muri intoro yacu ubuntu bankikora amanyanga ivyo vyari vya kera abo bana bakora batazi inzira bariko baracamo urumva ari umuntu ashobora gukorana n'umuntu no munsi ukibaza ko utazosubira kumukora utazosubira guhura nawe ariko umuntu muzoguma muguma muhura ikindi kibazo mufise mwe mumaze kumenyekana ngo muca mubiheba par exemple Sara yaragize ahakorera muri Sud Sara niwe muririmbyi ngaha dufise yarageze aho aja muri himbaza urabibona ikintu nagomba muca mubivamwo bigenda gute mugira ikibazo nyabaki ikintu kime nagira nakubwira umuntu wese burya arafise yereko kuko nawe nkaho uri kurabivuga ejo uzoshika kana kahantu dusange turakurondeye turakubuze muhura n'ikibazo nyabaki nzorinda mfandirimba na Imana ishira mu yandi mabanga bukozi bw'Imana nzobandana ndirimba gushika mpfuye canke basuri kurabira ku bandi biva kuki umuntu wese afise uko Imana yamuhamagaye ari ijambo imisi riko rirambamo riri muri Samuel wa mbere gice ca 3 umurongo wa 14 erabaza Samuel ati Imana mwavuganye iki buryo umuntu wese afise ico yavuganye n'Imana muri Japan ko uwo muntu yoba yavuganye n'Imana ashaka kuba arico ninashika hanzoca amagara urumva arico bavuganye ngira bati Imana batawurijeko urumva umuntu wese afise yerekwa agiwe je nafise yerekwa ryanje urumva bo reka ndagwe akarorero aha mukina mari y'abaririmvyi benshi mu nyuma yacu bari bavyutse konsere ubu bari he na konsere mukina yabaho itabirimo Sara itabirimo Clement none reka nakubarire byagenze gute Olivier nawe muri no misi twamubuze nawe yagiye Olivier ariho kandi ndimbo ziriho gikuru gusa ari mu misi y'akazi kandi yaragarutse yari amaze iminsi ari Dubai mu bintu by'akazi kandi ubu ari hino kandi n'umuririmbyi dufise muri no ariko arakora neza cyane kandi abizi igikorwa arimo ariko arakora neza cyane kandi amushingira inaye nk'umuntu akijijwe Olivier n'umusore w'Imana kandi akijijwe urumva ko turi abapapa kenshi bakunda kuducira imanza ndende ariko abantu b'imisore kunda kubacira imanza nyinshi ariko Olivier igani ndamushingira inahe arakijijwe kandi umuririmbyi ariko arabikora neza cyane nuko mwariko muradukurikirana twagomba tumubaze Clovis ni irihe jambo turashira ko light mama vyuka Clovis light ni irihe jambo wobwira bariko baradukurikirana mu kubayagisha canke n'ikihe gisabo usaba abantu bashaka ko baradukurikirana b'abanyamitahe kameme kugira ngo izo mpano zanyu zikure iryo njo nari nkeneye iryo jambo muteye imbere mu bundi buryo turakeneye kumva ubu buntu bwose tuza turumva budahari turakeneye kubona musohora ibintu bikomakomeye mukora amakonsere mushika ku rundi rwego ni irihe jambo woshikiriza ikintu nyamukuru abanyamitahe no basaba nuko boza tugakorera Imana igihe cyose ne gwigiteramo ukagiramo support ibihumbi jana vyawe Imana iraguhezagira kuko uramfashije kwiza ubutumwa kubushikana kure ikigira kabiri ubu mfashije kugira ibintu vyiza n'umuntu ashobora kubibona ati nukuri ibintu byari biteguwe neza kandi turakeneye abantu badufata ukuboko badusupport ingabire turazifise ahubwo tubura support zanyu mwe mufise imitahe rero ndabatumiye cyane mudushigikire nkuko ubona
vyuka kampanye kwirabikora neza cyane muri aka karere kacu Imana ibahezagire cyane turabasaba namwebwe nukuri ndabatumiriye muze mwijukire abadafite ubumenyi abanyamitahe muje muri vyuka bababwira ingene bikogwa kuko bamaze gushika ngaha muri vyuka murashobora kubabwira ati uzanye imitahe turashobora gutumira umuririmbyi akabikora uko kandi nawe nyine akunguka akaronkamo inyungu navyo kwikunguka nawe nyine akunguka n'umuririmbyi akunguka rero umuririmbyi agatera imbere umuririmbyi agatera imbere turabona abandi nawe nyine bagatera imbere kandi ndazi ko muri vision vyukizanye ndazi ko mu bitanguye bwa mbere muzoroha ariko bizogenda neza kuko nababigize muri Tanzania baratanguye uku nyene nabagize muri Kenya babitanguye uku ariko ubu bageze mu ntambuko nziza rero ndabasaba muduterere mudufate ukuboko dutegura ibintu vyiza kuko Imana yaraziduhaye kandi ibintu bitwa turasohora indirimbo nziza ubwiriye kuri YouTube yanje ukavuga ati yamaye ubuzima by Clovis Light ucubona indirimbo nziza ifise amaja kandi yanditswe neza kandi indirimbo yanditswe nk'ubu muzama ya clip nkene kuyigira clip ariko abantu baguma banyandikira none clip igeze rero nanje uburyo nkabona uburyo butariko buranyemerera rero ndabashimiye cyane bimva mutima byuka kuri uyu mwanya mwamaye kandi Imana ibahezagire abariko baradukurikirana mugira aho muba mwubahwe mwari kumwe na Clovis Light wo muri Eglise Minerva Imana ibahezagire cyane kuri mikoro ari mama Vyuka amakamera ya Keve Carvin nakoze cyane